Nang kei kiti tapou te. Nang Thadou nahi, Kuki nahi, Paite nahi ti umlouvin pangkhom u hitin. I galmiten jou le nal in eilhem jongleu, i pankhom uva ahile te chu, Pathen i dou uva ahile gal chu i jo diu ahi. I masanga jo dinga um hi pankhom chu athupi pen tah. Chuna chunga chun Pathen heu hitin. Napa chu nei ga san pi vo. Nang ka sang khat na cha be na don in nang. Kikoi in nang o, hiche Pu Israel a um Pu Max Seiboi Singson in na hin pe u hiche o. No tabang te se ho. Ahile, sopite ho, kipa umin. Tuni nikho hin Kangpokpi Relief Camp chaina lam aga kivel in, chulai ka umnau ahile Hengbung Relief Camp na pu. Chulai a i pu pau, i pau vel u chun, tehse ahitan kum 70 val mi. Tuchung gal le tol a Meitei te ho toh, Meitei Kuki gal a, tilam dol a hung kihinso hinam, pha phau hinam ti ho hi hin vet teu hin, tuhin ama chu ga houpi u hite. Ka hung dan a chu i sei ji ahile, mitlhi lun lun jong in, genthei hesoh thadol a vang chun, sei ding tampi um jongle, tunia ka sei nom khat chu ahile, henge, mi nan gal le tol chu i toh nauve. Jongle, numei chapang genthei ka thoh nau chu gamnoi thingnoi a. Ka hung dan a chu ahile, henge, gal le tol chu toh ding mong hinante. Hijongle, amun a chun genthei hesoh thoh a, hinkho kimang louna chun thuchom in um jongle, gamnoi thingnoi a numei chapang hin jampi in, genthei hesoh tamtah hin kithoh in, gilkel dangchah hin kithoh in, ti ho i geldoh ji tengle tuchan gei hin lhilun hi abang pon. I kipana jong hi achamkim thei pon. Hijeng jongle Pathen lungsetna le Pathen ngailutna jal in, nam lamkai ho, chuteng le chapang ho jal in tuhin lhamong theina kium in. Hijongle, chu lhamonna chu hijongle vang chun, tuhin vang Hengbung khomite jong aphan, haosa jong aphan, keiho jong damsel in ka um thei uvin, chuteng le, adon adon a nam lamkai ho, bung lamkai ho hijongle, Pathen lungsetna i chan khom nau chu ahi jeng in, ahin vang, lungmon kiti le, henge, tahsa le lhagao a chun, ei chingpau Pathen um nai, ahivangin tahsa lampang a i gel teng le lungmon louna tamtah in le lou um louvin, hiti hin solkal in a um in, lungmong thei louvin akium in. Tampi sei ding um jongle, chuchu chomcha ka ga sei le phante. Nge, hapu nang hi kum ijat mi nahi tam tahsa dol a? Tahsa dol a na. Kei kum a, kei kum chu ong. Kum 78 tabang kahi ta chu. Tukum hi lhung le na. Tulai gal hi, nangho thahat lai khang nahi le vang chu nam khat a pan na la ding ta chu. Kati. Oya, um thim hi e tang. Ka um thim lou le, tua jong hi ka tha tha. Tahbeh a. Na po nat pen hi pu tu chung gal le tu la. Ka po nat hi chu tahbeh a. Hia chu Kangpokpi dung hen lang, hijongle, haosa kikhopna dung hen lang hijongle. Ka sei nom, ka sei pen tah chu, ipi hijongle lungdih le, thadih pan a, pankhom a, Pathen geldoh a, ahilou vang le, jou le nal ahilou le, nang le kei kijoh talou a, hinkho man ding hi, haosa kikhop teng jongle, jongle loi le gol ho koma ka sei pen tah. Tu chunga hi, tu chung gal le tol a hi, Kuki chate hi, athah bia hung kitoh kit dan uva na mu em ahilou le, nang lunggel a ipi ham? Chuvang chu gel khat in, sele phale, Pathen lungset i chan nau jong hin tin, eiho lah a, Pathen in lhepna eipeh nom lou jeh uva Meitei te jong, hitabang gal jong hin sosah u hin tin tia hi ka lan. Hia chu ipi hijongle, achi lampang Pathen in eihuh nau chu hijongle, tilsang in vang tuhin lungkhat in um uvin. Ahivangin achamkim poi ti vang chu themkhat ka ga seidoh nom ahi. Adih mong mong ahi pa, apu. Biren government chunga na lungnatna neokhat ga sei ti mo? Ka lungnatna pen chu henge. Gal le tol ahi. Abol ding mong ahi. Ahivangin, i kidou ding mong hi, nam khat le nam khat kidou ding chu Bible jong anom e, Pathen jong anom e. Ahivangin, jou le nal le, numei chapang, khohelou chunga kichep uva, hinkho imanpeh u vang hi, kivang hi ka lungnatna pen chu na tahbeh, ka sei jongle ka mitlhi, ka tha sei e. Ti chu ka puna chu. Ti chu chunga. Kuki nam mipi te hin, lamkai ho hin ipi ga bol diu a na dei mam e pu tu chung gal a. Kan khom hat na dam ding a. Ken ka dei pen chu ahile. Nang kei kiti tapou ti. Nang Thadou nahi, Kuki nahi, Paite nahi ti umlouvin pangkhom u hitin. I galmi ten jou le nal in eilhem jongle, i pankhom u ahile chu, Pathen i dou u ahile gal chu i jo diu ahi. I masanga jo dinga um hi pankhom chu athupi pen tah. Chuna chunga chun Pathen heu hitin. Pathen a kipe u te. Pathen angsunga akoi ihin, i kipe u ahile gal chu i chan tei diu, i gam u chu i chan tei diu ahi ti hi ka seidoh nom. Pathen at phot phot na. Na number one a. He. Ahile, alang khat na volunteer hon pan la la dan ho hi, na cha na nao ten, tu na chate hon na lung oi nam? Ka lung oi e sa vang. Ibola lung oi da dam, sun le jan a gilkel dangchah thua. Nu le pa lungsetna. Anu lam, apa lam helou, agol lam helou va. Akhang hong le hoilai jouse apehdoh a. Chua hi i lunglhai lou va, chu hoi chu akisei ji teng le hin, thu ahung tam jin ahi na. Achu ho jouse jal a chu, anam lamkai ho, ina imu ho, keiho te, ase ho, ahilou ahile, midang ho hin. I pohna uva chu jal a hi, i kitoh uva chu jal a hi, nam hi, i dopsang diu chu. Chu jal a chu hitalou. Genthei asohna jal a kona hita kei um a imu nom sel a, asap ti, aleng ti, alal ti, ei kikoi a. Ahile chu chu hi ahile, MLA, MLA lou jong chu ti da tang u. Aching athem, a ipi chu hen lang abol thei chun, kipelutna abol di jeng a chu, sei di jeng a chu, thudih chu imacha chu kimalou chu. Leiset chunga hi. I bol ahile chun che jeng chu. Thudih vanga i thi le ipi, i gam le i nam dinga chu ipi thupina um ham jong. Mong mong a. Thudih a i thi ding chu thil pha ahi chu la. Thudih a thi ding ahi, ka tha um jep hen lang, ka lungthim hi i khat jep hile, ka lungthim hi kipah thei lou ahi chu. Adih tah a chu. Ipi jeh ham tile, abul chu Pathen koma ka tao ngai chu. Pakai, ka che ding ahi, ka bol ding ahi, ti hi i doh ngai chu. Dong lou puma thil ahung kibol ji phat le chun, thil jouse hi keh ji, ase ji ahi chu. Mong mong a. Ahile, gam le go hin dalha ho hi nunglo kit theina diuva ipi hi poimo na sa em hepa? Hivang chu, keiho a kona vang chu gel khat in thaneina jong um tapon tin, chapang ho, nangho, chuteng le nam lamkai ho in nei mudoh peh kit un lang, i gam go i hetna ho, jong le i bolna sa ho chu kingai ngoi ngoi. Hichu hi janga chu kingai lheh jong le, keihon hinkho ka ngainau jal a ka bol thei u khat jong um talou phat na chu. Hijeh a chu, nangho dinga hi nitin taona, ahilou va jong nitin kithopi jou hih jong le veng, Pathen a dinga ka taopeh uva, ka gam ka lei u, i gam i lei u, i ngah theina diuva pan i lah pau hi, hi kalval vang hi, sei ding ka het talou, ahin vang ka ngai ahi, ka dalha nom poi na, adih tah chun, Meitei lah hen lang alah lou hi jong le. Ahivang. Ka gam hi jong. He, ka gam chu ka gam ahi, ti hi ka seidoh. Ine he pu, kichaina dang lang mano ta tin, kipa mong mong na thusei lungmon um jeh jeng in, achaina kei dingin, tuchung Kuki Meitei gal ti taute. Tuchung gal le tol chungchang a na nam mite koma itobang lhamonna message na ga pe nom am mo? Ka pe nom pen chu nam mite koma ka pe nom chu ahi ahile, i pu Joshua in, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng ka bol diu ahi, ati bangin, nam miten i insung tin uva Pathen geldoh a, Pathen a kipe a, chuteng le nam lamkai ho, chuteng le public leader ho, MLA ho dinga kipe jouva hinkho mang dingin, i bonchan kei uvin, i in cheh uva, nam lam ti jong leu hen, insung i semtup lou le, i insung i semtup lou uva ahile i gal u chu jo lou diu jeh chun, i insung cheh hi kisemtup pat ahitai ti hi ka ga seidoh nom. Kipa um behseh e, hepa. Tua i pu, i pau thusei chu na ja soh kei diu ahin, lungmon kipa um behseh jeng, ama hin apohnat tamtah anei hi lungsunga seidoh thei lou jong. Ipi jong le chan kahung houlim hon na a chu Seikhe long um mai thei hin, mipi te hon nei ngaidam uvin lang. Kasei kha hon um a le kipah tah in na ngaichai diuvin kahung taovin. Tuhin tam hih jongle hepu hin achadon na dingin gamla tah a pat a hung kahi jin hepa chu nei ga sanpeh uvo. Nang ka 1000 na cha beh na don in lang. Kikoi in lang o, hiche Pu Israel a um Pu Max Seiboi Singson in na hin pe u hiche o. No tabang te ase ho. Ama koma ipi na ga sei nom am Max Seiboi Singson Israel gam a um hiche. Ka kipah e, Pathen in na ladoh na a kon in phatthei na boh in tin, chuteng le nam ding le, chule na natoh ga hi, nikhat ni le, leiya na mu tah a, na mite ho lah a na mu tah jou lou jong le, thupi tanna a Pakai anga na din teng le, keiho genthei tah a nei kithopi nau hi, Pathen in amal atamjo in na malsom tahen, ka kipah e. Oh, keiho ka kipah ve. Max Seiboi in kipah tai ding ka tahsan.